Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan ang mapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O nairetan kaka. Makadwayo manan, ti pagayam yo, ni Auntie Jor, uno Jocelyn Oblero Ramirez. Shout out kada kay amin anaayat amang tatarabay, iti drama mi nga unay daytan kaka. Katagibasa tayo nga rod, kadagiti comments papagayam. Kuna ni pagayam tayo nga Imelda Velasquez, aday suna ije YouTube, nagkom-comment at dalatamot dito'y Facebook. Pagyamanan unay, pagayam Imelda Velasquez, iti sobra apa ng suportam kada kami. Okay, kuna ni pagayam Imelda Velasquez, naragsak, apa nagdengdenggan panagbuybuya, ma'am, sir, sapay kuma, tamataginayon latta ti karadkad tayo amin, nga awan labas, God bless, and more power, iti channel you, ma'am, kunana. Thank you so much. Iti ayat mo, ken support mo, iti drama tayo, nga unay daytan kaka, kastamot iti channel tayo, Jor Drama Tips TV. Kung naman ipagayam Rogie Racadio, o dito dati dinungag na may sa drama tayo. Iso nga, nag-comment, nag-react, na sadot nagtrabaho, nagagat apumutot. Kung naman. Thank you pagayam, iti dayta comment. Kung naman ipagayam tayo Roselyn Javier Hill, may sama dito naayat, amang tarabay iti drama tayo iti YouTube, kastamatan iti Facebook. So, kung ipagayam Roselyn Javier Hill, asawa asadot nagagatmet ngagputot kaasipay piman ni bakit na may mayat ti singlatan no kasta asadot ti maasawa ang nanamet. Happy listening. Thank you so much pagayam Roselyn Javier Hill. Yes, shout out mo't kini pagayam Antonio Orpilla. Beatrice Grande Makapayag. Dito na siya shout outan mo't dito pagayam. Sue Abalos. Nice story ko na naman. Thank you so much, pagayam, Sue. Nimot pagayam tayo ang Marilyn Longboy Batulayan. Kunana, paunay a kinasarot mon wawa, agsapol ka, pakitaggadam, tapno aday sakmul mo. Gustumat, pagayam. Okay, thank you so much. Pagayam mi Marilyn. Ituloy tayo papagayam tagibasa, kadagiti comments. Ni pagayam tayo Joe Valdez. Good morning, idol. Kung naman, kastamot kan kapagayam. Good morning, good afternoon, and good evening. Dahil manon ti comment ni pagayam tayo Beatrice Grande Makapayag. No ipan mi, apan nakaapom ti pirak, ay kat maikulbu kakabsat. Jay pagkukuna. Pirak tiramuti kinadakas. When puno tayo pagayam, no, saan tayo nga amunga aramatan ti kwarta. Napatan ti kwarta. Tamasapul tayo deta, iti panagbiag tayo, ken iti panagserbi tayo, iti pamilya kang runaan na, iti namarswa. Kasapulan tayo deta. Ngam saan tayo nga aramatan na pagpalastog, paggatang iti ragsak, no? Anyapay dita, ang makadadalit sa lunat. Okay, kung naman ipagayam Rakepo Andres Terry, nice story. Thank you, pagayam Rakepo Andres Terry. Agibasa tayo pa iti comment, dito may samanan na drama. Kuna ni Ami de la Cruz, thank you. Welcome pagayam, thank you mat. Iti anos mo, amang tatarabay, iti drama tayo nga unay daytan kaka. When ko naman ipagayam, Naval Tanol. Unay daytan kaka, kuna naman, thank you. Taamuyo, ti title ti drama tayo. So, dagitar aramidin may drama, basahin nyo jay caption na papagayam ta, nakasurat ijay, no, asino ti writer. Tano da dumakat adama day tay writer tayo, nga nalay ngagsurat. Iti unay day tan kaka, kan writer tayo matlang iti anaraar tinamnama. Ni pagayam tayo Nestor Marcos. Nalaing day ito aman nurat. Agsursurat mat iti radio stations. Kan adupay mat ti sursuratan na. Makita ijay caption ti title DJ episode,
Kan makita mo't lang ijay, tinagan daytoy comedy drama tayo nga unay daytan kaka. So, di ko maliplipatan, unay daytan kaka. Dayta ti title ti drama tayo. Ngam adda dagiti subtitles or episodes nata na duma-duma ngamin ti story na. Inaldaw ngagsasabali. Okay, so ulit papagayam, ti channel tayo, kat Jor Drama Tips TV. Mabalin nyo ti mapanijay, kat buyain nyo, kan denggan nyo, dagiti drama mi nga adda ijay. Ti videos and dramas aglalaok di jayan. Tatalo ti playlist ti jay, unay daytan kaka, anaraar tinamnama, Ilocano Tips and Vlogs, kan dagijay YouTube Shorts tayo. Kat adda magup-gup amin nga kurang-kurang nga 900. Iso adi baga mabitin kayo. Nya, papagayam. Mapan kayo lang ijay. Libre mat. So, uray no ag-subscribe kayo ijay, libre ti subscription. Dito Facebook, ada bayad ti subscription. So, no kayo tag-subscribe kanyak, ada bayad na. Ijay nga bayadan nyo kini Facebook, okay? Kitaan yung tulangan ijay yung ti subscription list. Ta pabali-bali mo. So, dati ada ti 50, ada 100, ada 200, ada 400, depende daytan. Okay. So, ituloy tayo papagayam ti agibasa kadagiti comments. Ni pagayam tayo a Roselyn Javier Hill. Ako na naman ang gundaway at tao, ngagdawat, unay daytan kaka. Good day to all. Thank you po and happy listening. Thank you matkan ka, pagayam Roselyn. Uray mat ni pagayam tayo nga Imelda Velasquez. Una yun nga ikakaaman ng gundaway talaga, hehe, kuna naman. Ura ni pagayam tayo, Teresa Sebulien or Sebulen. Ang sama ng ugali niya, nahingi lang ng luya. Kuna na, unmet. Tadi nga min nga story, apan di mawat tilaya, pag Ricardo na always nagdaw-dawat. So, di na pa nagdawat, pinadawatan da. Sige, kuna na DJ akin laya. Yung kamanggabot ti may sa kapuon. Nung tinaramid na meten, may sa akabatog meten, ti ginabot na. Ora sino mat ake makaluksaw no katyay. Ngam adamot ti lesson. Damag gungguna na nga nangaramid iti dayta, tanay babain met. Okay, so, amin a drama tayo, mapa-comedy man, love story, lifestyle, adda nga adda ti lesson, mapidot. Kat pagyamanan, kadagiti talaga amang ipapapuso, amang tarabay, kan dagiti na ayat nga ag-comment. Okay guys, papagayam karagdagang shoutout lang dito niya. Ni pagayam tayo, Virgin Notes, Miriam Julie Aceret, Anita Vera Marciano, Lailani Balunduleste, Verge or Virgie Lamtan, Beatriz Grande Makapayag, Jonah Kabtalan. Okay, so kada kay amin anaya tamang tartarabay kadagiti drama mi nga unay daytan kaka anaraar tinamnama kan dagiti dumapay a vlogs kat pagyamanan da kay amin papagayam. So dakkel atulong daytoy araramidin nyo panag-comment, panag-reacten, panagdengeg. Dakkel a support dayta pagayam. Kada kayo amin followers, non-followers, listeners, viewers, star senders, subscribers, amin, supporters. Thank you so much. I love you all.